Nir malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac ni liŋ kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi tuɔk rɛy wec kä Asosa kä ŋuɛ̈tni mɛn ŋuɛ̈tni dhɔli kɛ Nuɔr tin kɔn tin te rɛy wec in wi̱ni kä Asosa kä Benshangul Gumuz ce̱tkɛ mi ŋäc yɛn ɣöö ci kum Ethiopia cɛ kɛ kɛp guäthnikiɛn diaal kɔn ti lät kä thi̱n gua̱a̱th dääpkä. Ɛ mɛn banɛ kulɛ liŋ thi̱n mɛ tuɔɔk ɛn täämɛ rɛy wec in wi̱ni, ɛ mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ ɛn täämɛ. Jɛn dee kɔn liŋ ɔ. Mi ji̱ ram mi jadid kä Nuɔr Online TV dee jiök ni ɣöö ji̱n ku subscribe kiɛ nyuak kä nath tin kɔ̱kiɛn. Kä cu ja pɛl ruec ɛn ɣöö ji̱n bi ca̱ru bi ja gɔ̱r piny gua̱a̱th dan ɛn ci video cɛ thuɔ̱k. Kɛ go̱r kɔn ɣöö bi kɔn tin kɔn ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy Nuɔri kiɛ gua̱th in dan ti Nuɔri tekɛ thi̱n dee kɔn ka liŋ ɔ gua̱a̱th kä Nuɔr Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ mi luny kɔn jɔk kä man lat kɔn ɛ kɛ kui̱ man tuɔɔk kä Asosa tëëkɛ jɔw mi ca jak gua̱a̱th mɛ mi go̱r ɛn ɣöö bɛ jɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ɛ lɛn ŋuan ɛ rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Go̱r kɔn naŋ kɛ tɛk na tɔ. Naŋ kɛ Susu ni tɛ diɛ jɛ kɛ jɛn ni. Bakɛ naŋ wa bakɛ cɔn dɛ. Jɛn mɔ. Ba dee wä tini ti ca duany ma jɛn kan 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 to. Malɛ tɛ dee ci thiaŋ dee ran nath. Tɛn ci kɛn kɛ köt kan wec cuan a jiöt la ban kɛn nä kɛm thi̱n dɔ̱ŋ bi cup kɛn kɛm thi̱n ɔ thaw kɛl wala thaar wä. Kɛ ca köt kɛ sap sap nɔ kɔn nyiŋ bɛl la bɛl cuan kɛ kiɛ cuan ti la cuan nyiŋ tuk na cuan kɛ. Ya cikɛ cup nhiam thuŋ naŋ kɛ Gambɛlɛ. Kualɛ kui̱ny mi kɛn thurbil tɔ bikɛ cup Gambɛlɛ kɛ mi wal bakɔ moc ti kɔŋ kɛn kɛm thi̱n kiɛ bä dɛl bakɔ moc thurbil kɛ kiɛn tin. Gua ce̱tkɛ mɛ cia liŋ ɔ kɛ jɔw pay yɛn liŋ gua̱a̱th mi ɛ wa naath ca kɛ cɔn ɛn tämɛ. Ca kɛ cɔn kɛ thurbil in di̱t kɔn ti la bɛl kiɛ cɔn ni ɛ cuan kɛ kɛ kɛ. Kɛnɛ tin kɔn tin la ŋuɛ̈ni Nuääri tin ca kɛp tëë ca la̱th duëël kiɛ duëël gɔ̱rä mɔ naan ɛn te rɛy wecin wi̱ni kä Asosa. Ɛ mɛn kulɛ tuɔɔk jɛn ɛ. Ɛnɔ. Ɛ rɛy wecin wi̱ni, wa kɛn nɛy ti ti ɛ la deny tin kɔn in ka̱p kɛ naath kɛ kuac mɛ naan lɛ rɔɔdɛ. Wa kɛn ɛ kɛn bikɛ tekɛ pɛth rɛw rɛy wec kä Asosa, mi go̱r kɛn nɛy ti kɔn la Nuäär, kɔn nɛy ti ka̱p kɛn tämɛ kɛ Nuäär, cikɛ nɛy diaal. Ka̱p kɛn Nuäär kɛ rɔɔdiɛn. Jɛn daan liŋ yɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mɛn dee kulɛ liŋ nɛy diaal kɔn la Nuäär kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca Nuäär diaal kɔn in ca kɛp ɛn tämɛ ca kɛ la rɛy thurbil. Wa kɛn ci wä kä wec ɛ cɔal kɛ Najio. Kä Najio bikɛ wä kä Nekemte. Ala Nekemte dɔ̱ŋ dee kɛ niɛn thi̱n, kä kumɛ kɛ wä kɛn kɛ thurbil ti ŋuan kɔn tin jäl kɛ wä nɛy diaal kɛn kua deport ni kiɛ kɛn nɛy kɔn kua naŋ. Dee kɛ niɛn kä Nekemte, dee kɛ jɛ run, dee kulɛ cup kä Gambela. Ɛnɔ. Ɛ jɛn ɛ daan, ruacɛ daan ɛ ca lat kɛ jɛ, lo̱ bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ kumɛ. Ɛn tin kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn banɛ kɛ liŋ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë, kɛ bi kɔn in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wecin wi̱ni. Mɛn tin kɔn tin ŋot tin ka̱n ɛ kɛp kɛ wa kɛp kɛ nɛy diaal. Kɛ tëë kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ci rɔ̱diɛn tɔ̱w, kɛ nɛy ti kɔn la gaat Nuääri, ti ka̱n jek, ti go̱r ɔ dɔ̱ŋ bi kumɛ kä go̱r. Ɛnɔ. Ko̱n ɛmɛ ɛ kɛl mi ci ben kuac kä mɛ naan lɛ rɔɔdɛ rɛy wecin wi̱ni, duundɛ ɣöö mɛn go̱r ɣöö ɛn wä bä la̱r yɛ ɣöö ci gaat tin tämɛ, cikɛ jiɛɛn rɛy wec kä Asosa, ci wä kä Najio, bikɛ nyɔk jiɛɛn, bikɛ wä kä Nekemte, kiɛ bikɛ cop Wääri kiɛ yɔk run waŋ, kɛ kɔr bikɛ kulɛ wä kä Gambela, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ci kumɛ, mɛn te rɛy wec kä Asosa, Benshangul Gumuz, kɛnɛ kum Gambela, dɔ̱ŋ jɛ ruacɛ dan ci kɛn lat kui̱c kɔn mi lɛt rɔɔdɛ, duundɛ banɛ jɛ jek gua̱th dan ɛn cikɛ cop rɛy wec dan kä Gambela kiɛ dee duɔ̱ɔ̱p. Bɛ nyɔk kɛ mi nuɔ̱ŋ yɛ ruanydi kɔ̱kiɛn, mi tëëk mi ci rɔɔdɛ nyɔk, kä ta̱a̱ŋ da̱a̱n ɛn ca kɛ naŋ kɛ jɛ. Duundɛ ka dee duɔ̱ɔ̱p ɛn tämɛ ce̱tkɛ mɛn cia jɔw cia jɛ liŋ kä ni tin kɔn tin la ruacni ŋun thɔŋ mi. Ɛn ni ɛ jɛn da̱a̱n yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th mɛn bia tekɛ mal banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Bye bye.